بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد وداغنت بي امها بيفلون السلام عليكم ورحمة الله وبركاته آدميدوغ ميوغتوغ ألغونغ ملنا نفسشا أديتيه ام بيفلون نصيحتك غتوغ اكل بي فدين ألغوندا واهك دكن لبفاوا مولوكي نفسا مدو بحٹنچه ادبتا ಆದ ಮಿ ಸಿಲ್ಸಿಲಾಗ ಅಳುಗುನ್ಮೆ ಮಿದಣಿ ವರಗ್ಗಿನ ಇಸ್ಲಾಮಿ ಅದಬ್ತಕ್ಕೆ ವಾಹಕತ ಅಡುವಹೊಮ್ಮ ಎ ಹುರಿಹಾ ಅದಬ್ತ ಕೀವೆಸ್ ಎಯಿ ತಿಮಾಗೆ ಅಮಿಲ್ಲ ನಫ್ಸಾ ಮೆದು ಬಹಟ್ಟಂಚೆ ಅದಬ್ತಕ ವುಮಾ ಎಕೊ ವಕಿಂ ಹಾಸಕೊ ಅಳುಗುನ್ಮೆನ್ ಕೊರೆ ಕೊಮ್ಮೆ ಮೀಹಕೊಸ್ ಎಮಿಯಗೆ ನಫ್ಸಾ ಮೆದು ಬಹಟ್ಟಂಚೆ ಹಾಸ ಅದಬ್ ವರಿಕಮೆ ಇಸ್ಲಾಂ ದೀನುಗ ಎಬವೆ ಎಮ್ಮೆ ಫುರ್ತಮ ಕಮಕ ನಫ್ಸಕಿ ಕೊಮಾತೋ ಬಲಾಲಾಯರು ಅರಬಿ ಬಹುಗ ನಫ್ಸು ಕಿಯೇ ಗೊತ್ತುಗೆ ಮಚ್ಚ ಇಬ್ನು ಮಂಜೂರ್ ಅರಬಿ ಬಹುಗ ಎಲ್ಮೆರಿಯ ವಿದಾಳುವಣಿ ನಫ್ಸು ಅರಬಿ ಬಹುಗ ದೇಗೊತಕ ಬೇಣು ಕೊರೆವೆ ಎಗ್ಗೊತಕಿ ಫುರಾಣಾಗ ಮಾಣಾಗ ಬೇಣು ಕೊರೆವೆ ನುವತ ರೂಹುಗೆ ಮಾಣಾಗ ಬೇಣು ಕೊರೆವೆ ನಫ್ಸೆ ದೇವಣ ಗೊತಕಿ ದುನಿಯೇಗ ದಿರಿ ಹುಣ್ಣ ಇನ್ಸಾನಾಗೆ ಮಾಣಾಗ ಬೇಣು ಕೊರೆವೆ ನಫ್ಸೆ ಎಂಬೀಮ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ಕೀರಿತ್ ಗುರುವಾನುಗ ಹಗ್ಗ ಕಾಣುಲಾ ಎವ್ವೆಸ್ ನಫ್ಸೆ ಗತಲ್ ಕೊಗ್ಗೆ ನುವಾಣಿಯೆ ಇಫದೆನ್ ಎಂಗೆವೀಮ ಎಬಹುಗಾ ಎ ನಫ್ಸುಗೆ ಮುರಾದಕಿ ಎಯ್ ಇನ್ಸಾನಾಗೆ ಹಶಿಗಂಡ ಇನ್ಸಾನಾಗೆ ಫುರಾಣಯ ಅದಿ ಇನ್ಸಾನಾಗೆ ಹಿತಾ ಸಿಕುಂಡಿಯ ಗುಳಿಗೆನ್ ಎಕುಲೈಫಾವಾ ಇನ್ಸಾನಾಯೆ ಎಂಬೀಮ ನಫ್ಸು ಮಿ ಬಸ್ ಆಮ್ ಬಹುಗೆ ಉರುಫುಗ ಆಮ್ ಗೊತ್ತಿಗ ಮಿ ಬೇಣು ಕುರಣಿ ಇನ್ಸಾನಾಗೆ ಹಶಿಗಂಡ ಏನಗೆ ಫುರಾಣಯ ಅದಿ ಎ ಇನ್ಸಾನಾಗೆ ವಿಷ್ಣುಮ ಏನಗೆ ಹಿತುಗೆ ಎಮ್ಮೆಹ ಯಹಸಾಸ್ತಕ ಮಿ ಹುರಿಹಾ ಅಚ್ಚೆ ಎಕುವೆಗೆನ್ ದಾಫದೈ ನಫ್ಸು ಮಿ ಬಸ್ ಆಮ್ ಗೊತ್ತಿಗ ದಿವೆ ಬಹುಗ ಫುರಾಣಯ ನೋತ ರೂಹ ಬೇನ ನುಕುರಿಕಮಗ ವೀನಮಸ್ ಅರೆ ಬಹುಗ ವರಗಿನ ಫಹಾರ ಹಮೇಕಿನ ಫುರಾಣ ನೋತ ರೂಹುಗೆ ಮಾಣಾಗ ನಫ್ಸು ಎ ಬಸ್ ಬೇಣು ಕುರೆ ಕೊಮ್ಮೆ ಕಸ್ ದುನಿಯವಿ ಹಯಾತುಗ ದುನಿಯೆಗೆ ಹುಣ್ಣ ಮೀಹಕು ಏನ ದಿರಿಹುರುಂ ಏಕಶೇನ ಮೀಹಕ ವಣಿ ಏನಗೆ ಜಿಸ್ಮುಗ ಫುರಾಣ ಹೊರಗೆ ಅದು ಏನಕಿ ತಕ್ಲೀಫ್ ಲಿಬಫಾವಾ ಮೀಹಕ ವಣಿ ಏನಗೆ ಹಿತಾ ಏನಗೆ ಸಿಕುಂಡಿಯಕಿ ಎಯ್ ಮಸಿಕ್ಕೆ ಕುರ ರಂಗಳು ಸಿಕುಂಡಿಯಕ ಹಿತಕವ್ವೆಗೆ ಕೊಮ್ಮೆ ಕಸ್ ಎ ಇನ್ಸಾನ ದುನಿಯವಿ ಹಯಾ ನಿಮ್ಮ ಮರ ಬದ್ದಲುಮ ಫಹುಗ ದೆನ್ ಏನಗೆ ذات نسبة كوفس باي فارو نفسه اي لفظ بينو كروي اهمي مقيامت دو ألغن من كور ميها كامدو عمل هنگانه گوتوگه واهكيا كفلوگا ألغن من كور ميها كامدو عمل هنگانه گوتوگه واهكيا محاطب کو كيرت رسول صلى الله عليه وسلم حديث بس پڑتاوگا ان هندوگا ادكيت تكيرت قرآنوگس باي فارو نفسوگه مي لفظ بينو كريفا ابوي ಕೊಮ್ಮೆ ಕಸ್ ಅಳುಗುನ್ ಮೆನ್ ಬಲಾಲಮ ಹಿಂಗ ಅಳುಗುನ್ ಮೆನ್ ದುನಿಯವಿ ಹಯಾತುಗ ಅಳುಗುನ್ ಮೆಂಗೆ ನಫ್ಸಾ ಮೆದ್ ಬಹಟ್ಟಂಚೆ ಅಮಲ್ತ ಹುಣ್ಣಂಚೆಹಿನಿ ಅದಬತ ಹುಣ್ಣಂಚೆಹಿನಿ ಕೀನೆತ್ತೋ ಶಕ್ಕಿನ್ನೆ ಕೊಮ್ಮೆ ಮೀಹೆಗ್ಗೆ ವಸ್ ನಫ್ಸಕಿ ಎಯ್ ಏನ ದುನಿಯೆಗ ಬೇನುಂ ವಾ ಗೊಯ್ ಏನ ಎದೆ ಗೊಯ್ ಕಂಡಾಳ ದೆನಿ ಏನಗೆ ನಫ್ಸು ಇನ್ಸಾನಕು ದುನಿಯೆಗ ಹುಣ್ಣ ಹಿಂದು ಏನಗೆ ನಫ್ಸು ಅತಿ ದೇ ಗೊತಕ ತರ್ಬಿಯತ್ವೆ ಫಾವು ಎಗ್ಗೊತಕಿ ಹೇವಕಮಂ ಎದೆ ಹೇವಕಮ ಗೋವಾಲ ಹೇವಕಂ ಕುರ್ಮ ಲೋಬಿ ಕುರಾ ನಫ್ಸಕವ್ವಂ ಅನೆಗ್ಗೊತಕಿ ನುಬ್ಯಾಕಂತಕ ಎದೆ ನುಬ್ಯಾಕಂತಕ ಕುರ್ಮ ಲೋಬಿ ಕುರಾ ನುಬ್ಯಾಕಂತಕ ಗೋವಾಲ ನಫ್ಸಕ ಎ ಇನ್ಸಾನ ವೆಗೆಂತಿಯೋ ಮೀನ್ ಕೊಮ್ಮೆ ಹಾಲತೆಗ್ಗ ವೆಸ್ ಎ ನಫ್ಸು ಎವಣಿ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ಖಲ್ಗು ಕುರವ್ವ ಎ ನಫ್ಸ ದೇಗೊತೆ ಇಲ್ಹಾಮ್ ಕೊದ್ದೆವ್ವಾ ಏಗಿತರೆಯಿಂ ಅಳುಗುನ್ ಮೆನ್ ಬೇಣು ಗೊತೆ ಇಖ್ತಿಯಾರ್ ಕುರ್ಮಗೆ ಫುರ್ಸತ್ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ದೆವ್ವಾಫಾ ಎಮ್ಮೆ ಕೀರಿತ್ ಕುರ್ಆನುಗ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ಅಂಗವಾ ವಹಿ ಕುರವಣಿ ವನಫ್ಸಿನ್ ವಮಾ ಸವ್ವಾಹಾ ಅದಿ ನಫ್ಸು ಗಂದೆವ್ವಮೆ ಎ ನಫ್ಸು ಫುರಿಹಮ ಕುರೆವ್ವಿ ರಸ್ಕಲಾಂಗೆ ಗಂದೆವ್ವಾ ಮಿತನುಗ ಮಿ ವಹಿ ಕುರವಣಿ فألهمها فجورها وتقواها دين نفس الله سبحانه وتعالى إلهام كربيه فاجر كنت تاكي كوباكن ادي تقوا وري عمل تككي كوباكن قد أفلح من زكاها هم كشورم بس نفس طاهر كفي ميهكو كامياب هودافيه وقد خاب من دساها إيه نموس نفس أونيكن جنس ميها أباج وري وجكن كشوره
ade mi kur suratuga Allah subhanahu wa taala warak gina kankame gandevwa wahi kurevuma fahuga e gandevwa wahi kurevi basfulaki ei mi basfulatoge tere menna qad aflaha man zakkaha e nafsu tahir kuffi mihako ena kamyab hodafiye wa qad khaba man dassaha enama wes e nafsa unikan genes e nafsuga Allah engevi kankan nun kankame e nafsa amedu genes genejje miha abach verikan hodafiye ehma algun menge nafsa amedu algun men abadus farwaterive e nafsuge hagguta hoda deveto algun men emme masakke kuranche kirit gurwana balala hiduga kirit gurwanuga emmeha insanuge nafsuta tim bayka behigen da kamuge wahaka algun menna bayam wegen asfa ebave insanage nafsaki ei tin nafsakun kore kommes en nafsakan none nwane kirit gurwanuga mitin nafsuge wahaka ves zikur korawwa ebave ektereng eggotaki timage nafsu nuba kankama gwala nafsakavun annafsu al ammara bisu nurangalu kankama gwala nafsige gotuga tibage nafsuwo efade mahindo eenage nafsu gwani nuba kankan kuruma edeni nurangalu kankan kuruma tedumoge badaluga magfiraduma dimala diuma heyo amaltoge badaluga faafaya uriduma dimala enafsu diu mattaka lobi kore efada nafsuta algun men kore bayem mihonna libifavun ikishigembe ilmerin vidalwani komme mihegge ves nafsu rangalu gotuga heyo gotuga tarbiyatu wegen diumuge kuriga e komme mihegge ves nafsu mifada nurangalu kankaman edi gowaniye ekam bayam wegen ade yusuf gafan ga gisoga Allah subhanahu wa taala yusuf suratuga angawa wahi kurabani inna an-nafsa la ammaratum bisu hamakashwarum ves nafsu wani nurangalu kankaman edi gowala echchige gotugaye illa ma rahima rabbi Allah subhanahu wa taala ga rahum emihaka libifa nuwa kam gawani nama emima insana ga tobiyatun enage nafsu shahwataka dimaladde duniyavi ufataka edum veri kama dimaladde efada nafsaka algun men mikeni an nafsul ammara bisu nurangalu kankama edi gowa nafsu kirtu urwanuga dem bayan korwa fawa devana nafsaki ei amilla nafsa malamet de lafzu an nafs al lawama amilla nafsa malamet de lafzu amilla nafsa e nafsu malamet deni konkama kato tima nurangalu kamek kurima faavekan aragatima gos kamek kurevunima fahun ekurevuni gos kamek kam visni amilla nafsa malamet de nafsaka e nafsu wani adi hama eya eko heokankan kurumuga daimbe hunnam vi minbara nuhurunu kamattaka amilla nafsa malamekko heokankamuga e nafsu ashaganefa netitiwe amilla miha ge nafsu emiha malamekure kirit qur'anu Allah subhanahu wa ta'ala angwa wahi kurmani la uqsimu bi yawmil qiyamah qiyamat dos gandeva Allah wahi kurawate adi al-lawwama e kiyunu nafsu wala uqsimu bin nafsil lawwama adi al-lawwama e kiyunu nafsu gandeva Allah subhanahu wa ta'ala wahi kurawate mitanu gamyoti al-lawwama e kiyunu nafsu ge wahaka bayam wegen aisfa isve dennamuna nurangalu kankama edi gwala nafsa vure heyo nafse al-lawwama e kiyunu nafsaki ene kurebe gos kankama me dena fahun derave ena heyokam matiga demi nuhurunu kamattaka fahun ena hitama kore ya eko enage nafsu hisabuko ena heyogota ulumattaka edi enage amilla nafsuge farwa kuda kamattaka e nafsu enaya malamek kore efoti timwana nafsu kirit qur'anuga sifako bayan ko devva ei hinhama jehigem wa nafsu an nafsul mutma'inna hinhama jehigem wa nafsu kirit qur'anuga ayate ga Allah subhanahu wa taala angwa wahi korabani ya ayyatuhan nafsul mutma'inna e hinhama jehigem wa nafsuge veriya e irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah tiba ge veri rizqalange hazrat ad-diumattaka nukunnashe e raskalange ya med ruhegen tibawa halo adi tibaya med Allah ruhegen wa halo fadkhuli fi ibadi timan raskalange alatakunge teriya wannashe fadkhuli fi jannati timan raskalange swaruge wannashe emme mami emme matveri nafsaki hinhama jehige ma nafsu enage nafsu hinhama jehige mani konkama gatto Allah enge vigota duniyega ena ulumafaho enage nafsan evani hinhama jehun aisfa efada nafsaki ei Allah med ruhegen ma nafsu
ಅಲ್ಲಾಹು ಬಾವಾಲೆವ್ವಿ ಶರೀಯತಾ ಮೆದು ರುಹಿಗೆಂವಾ ನಫ್ಸು ಅಲ್ಲಾಹು ಮಿ ಉಮ್ಮತ ಫನುವಿ ನಬಿಯ ಮುಹಮ್ಮದ್ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಮ ಮೆದು ರುಹಿಗೆಂವಾ ನಫ್ಸು ಅಳಗುನ ಮೆನ್ನ ಕುರುಮಟ್ಟಕ ಅಮುರು ಕುರವಿ ಕಂಕಂ ತಕ ಮೆದು ಹಿಂಹಮ ಜೈಫಾವಾ ನಫ್ಸು ಅಳಗುನ ಮೆನ್ ಎಕಮುಕೊನ್ ದುರುಹೆಲಿ ಒಮಟ್ಟಕ ಎಂಗೆವಿ ಕಂಕಮ ಮೆದು ದುರುಹೆಲಿ ವೆಫಾವಾ ನಫ್ಸು ಅಳಗುನ ಮೆನ್ನ ಅಲ್ಲಾಹು ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ವಾಜಿಬ್ ಕುರವ್ವಾ ಅಹುದು ಕಶವರ್ ಹಿಪ್ಪವಾಫಾ ಕಂಕಮ ಮೆದು ರುಹಿಗೆಂವಾ ನಫ್ಸು ಅಳಗುನ ಮೆನ್ನ ಎಕಲಾಂಗ ದೆವ್ವಾಣೆ ಮತಿವರಿ ನಿಯಮೆತ್ತಕ ಎಕಲಾಂಗ ಬೌದು ಒಡಿಗೆಂವಾ ಕಂತತ್ತ ಲಿಬೇನಕಂ ಯಗಿಂಕೋ ಎಕಂಕಮ ಮೆದು ಹಿಂಹಮ ಜೈಫಾವಾ ನಫ್ಸು ಎಮಿಮ ಅಳಗುನ ಮೆಂಗೆ ನಫ್ಸಕಿ ಇಸ್ವೆ ಮಿ ದೆನ್ನೆವುನು ತಿಂಬಾವತುಗೆ ನಫ್ಸುನ್ ಕುರೆ ನಫ್ಸೆ ಮೀನ್ ಕೊಮ್ಮೆ ನಫ್ಸಕ ಅಳಗುನ ಮೆಂಗೆ ನಫ್ಸು ವೀ ಹಿಂದುವೆಸ್ ಅಬದುವೆಸ್ ಅಳಗುನ ಮೆಂಗೆ ಮಕ್ಸದಕ ವಾನ್ ಜೆಹಣಿ ಹಿಂಹಮ ಜೆಹಿಗೆವ್ವಾ ನಫ್ಸುಗೆ ವೆರಿಯಕ ಆಹಮೆಯ ಅಳಗುನ ಮೆನ್ ದತುರುಕ ದೆವೇತೋ එකන් අලුගුණ මෙන්න කුරවේණි අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා අලුගුණ මෙන්න වාජිබ් කුරෙව්වි අමල්ත දුරහෙලි වමට්ටකා වාජිබ් කුරෙව්වි කංකම් මි එම්මෙහා කමෙග්ග මතීග අලුගුණ මෙන් දෙමිහුරගේ උෆා වෙරිකමා හිංගම චෙහුමා එකෝ අල්ලාහ් බද්දල් කො එකලාංග හසරත දියුමුගේ ෂවුගුග අලුගුණ මෙන් මරු අන්න හිඳු මිදුනියවි හයා දූ කොල්ලා දෙවේණි ඒරො ඊරිත රසූල් සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් හදීස් බස් වලග්ගා සහීහ් මුස්ලිම් ගේ රිවායගේ ගන්න හදීස් බස් වලග්ගා රසූලුල්ලාහි සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් හදීස් කරවණි ذاق طعم الإيمان من رضي بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا ඊමාන් කමුගේ මීරු රහ ෆොනි රහ එමිහක ෆෝරාෆියේ එමිහකු එමිහෙගේ රබ්බකි අල්ලාහ් කමුගා රුහිච්ච මීහා එමිහෙගේ දීනකි එයි ඉස්ලාම් දීන් කමුගා රුහිච්ච මීහා එමිහෙගේ නබියකි මුහම්මද් සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම කමුගා රුහිච්ච මීහා එමෙම ඒනගේ නෆ්සෝ අල්ලාහ් බාවාලෙ විශරියතා හේයකංකමා දිමාලා අබදුගොස් එකමුගා හේනිගෙන් වාකමුග වණිනම එයි හින්හම ජෙහිගෙන් වා උෆාවරිකමුගේ නෆ්සක වානේ ඒෆද නෆ්සක අලුගුණ මෙන් වෙවේනි නෆ්සුගේ අදබත අලුගුණ මෙන් දිනගෙන එයා එක්ගොත අලුගුණ මෙන්ගේ අමල්ත බහට්ටාගේ මේකතු නෆ්සුගේ අදබතක දිමාලා ජෙහලා හින්දු එම්මෙ ෆොරතම එම්මෙ මුහිම්මු එන් අදබකි අලුගුණ මෙන්ගේ නෆ්ස අලුගුණ මෙන් එව්වස් අණියා දිගෙන් නොවාන් අලුගුණ මෙන්ගේ නෆ්සු අලුගුණ මෙන් සලාමෙක් කරන් ජෙහේනේ කාමියාබා ෆලාහා දිමාලා ඒ නෆ්සුගේ මිස්රාබෝ අලුගුණ මෙන් සීදා කරන් ජෙහේනේ මිකමුගේ එම්මෙ මුහිම්මුකමකි ශිරුකුන් අලුගුණ මෙන්ගේ නෆ්සු රක්කාතරි කරොන් කිරිත කුර්ආන් අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා අංගවා වහී කරවණි ලුක්මාන් ගෆානුගේ දරිකලුන් නද්දවි නසේහ වයිද් ඛාල ලුක්මානු ලිඉබ්නිහි වහුව යයිදුහු යා බුනය්ය ලා තුශ්රික් බිල්ලාහ් ඉන්න ශිර්ක ලظුල්මුන් අසීම් ලුක්මාන් ගෆානුගේ දරිකලුන් නසේහ දෙවා විදාලවේ බස්ෆුල හඳුම කුරාෂේ යා බුනය්ය ඒ දරිෆුලායේ ලා තුශ්රික් බිල්ලාහ් තිබා අල්ලාහ් ශිර්කුන කුරාෂේ ඉන්න ශිර්ක ලظුල්මුන් අසීම් හම කෂවරුම් ශිර්කු කුර්මකි එයි බොඩුවෙගෙන් වාෆාෆයකේ අලුගුණ මෙන් ශිර්කුකෝ ಮುಶ್ರಿಕೆಗೆ ಗೊತ್ತುಗಾ ಅವರ ಮರವೆಜ್ಜ ಕಮಗ ವಣಿನಮ ಅಳಗುಣ ಮೆಂಗೆ ಜಗಹಯಕಿ ಅಳಗುಣ ಮೆನ್ ದಾಣೆ ತನಕಿ ಈ ನರಕ ಯಾ ಹಿಲಾಫ ಅಲ್ಲಾಹು ಎಕ್ಕವಂತಕೋ ಈಮಾಂಬೆ ಹುರುಮ ನೂಣಿ ಅಳಗುಣ ಮೆಂಗೆ ನಫ್ಸು ನರಕಾಗ ಅಜಾಬು ಸಲಾಮೆನ್ ನುಕರವೆ ಎಹಮಿ ಮಶಿರ್ಕುಂ ಎಕ್ಕಿಬಾ ವುಮಕಿ ಎಯಿ ಅಳಗುಣ ಮೆಂ ಕುರೆ ಕೊಮ್ಮೆ ಮೀಹಕೋ ಅಳಗುಣ ಮೆಂಗೆ ನಫ್ಸಾ ಮೆದು ಎಮ್ಮೆ ಬಡ ಸಮಾಲ್ಕನ್ ದೇಂಚೆ ಎಕ್ಕಂತ ඒකීවේ එකමුගා අලුගුණ මෙන් දෙමි හොරවිච්ච කමුග වණීනම ශිරුකු කුරා අහුළු වෙරියක අලුගුණ මෙන්න නේගිනම වෙගින් හිඟිච්ච කමුග වණීනම මුනාෆිකු කම අලුගුණ මෙන්ගේ කිබාග හොරවිච්ච කමුග වණීනම ඒ වරබ්බොඩ හිතාමේ ඛියාමෙත් දොහ එමෙ මේකමුන් අලුගුණ මෙන් නෆ්ස් සලාම කුරමට්ටක ශිරුකුන් අලුගුණ මෙන් දුරහෙලි වාංචේ එමෙම සොහීහ් බුඛාරිගේ රිවා කරවා ෆන්න හදීස් බස් වලග රසූලුල්ලාහි සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් මුආස් බින් ජබල මේ හදීස් කරවණි ඒ මුආදේ තිබාය එගේ හියේ අලුතකුන්නට්ටක අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා ටක අලුතකුන් අදා කරන්චේ හග්ගකි කොබාකන් මුආස් ගෆාන විදාලවණි අල්ලාහ් එකලාංග රසූලාය මොළ දෙනිවටගෙන් වණි මොළ දෙනිවණි එකලාංග රසූලාය අල්ලාහ් දෙනිවටගෙන් මොම ෆහුගා එකම් මොළ දෙනිවටගෙන් වණි අල්ලාහ්ගේ රසූලාය රසූල් සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් හදීස් කරවණි අලුතකුන් අල්ලාහ් ටක අදා කරන්චේ හග්ගකි එයි අල්ලාහ් අලුවෙති වෙෆා අල්ලාහ් ශිරුකුන කුරුමේ එෆහුගා රසූල් සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් අනික්කාවේ හදීස් කරවණි ඒ මුආදේ අල්ලාහ් අලුකන් අල්ලාහ් ටක අලුත අල්ලාහ් අලුතකුන්නට්ටක අදා කරන්චේ අදා කරවා හග්ගකි කොබාකන් තිබාය එගේ හියේ
den rasulullah sallallahu alaihi wasallam arihuga muaz gafana dannawani allah he denewodigen wani adi allah ge rasula ekan deniveye mifaden dennuma ko rasul sallallahu alaihi wasallam hadis kurawani allah alukan ko shirkun ekkiba vijjukam go waninama tibayattaka allah tibayattaka alutakunnattaka allah subhanahu wa taala ada kor devwa haggaki ei Allah subhanahu wa ta'ala emihako narakain salama kurwa swarga veddume mifaden me baya ko devwan emima algun menge nafsuta narakain salama ve swarga gos algun menge nafsaki salamat teri kuraifa wa nafsaka veveni Allah aluvetiwa bayka adi e aluveti bomuga shirku kurume ekulevigen nuwa bayka algun menna vevigen emima mikan algun men furihame kurebeto bara boda balanche ama ai ko algun men visnanche algun men nafsu rakka teri kurumattaka Allah subhanahu wa taala wajib kurwa fawa emmeha kankame algun men genes gannanche hene Allah aluveti wanche hene Allah alukan kurumaki Allah wajib kurevi kuttam wumuga amalta namada rodaya zakata hajja advis enun emmeha Allah kuttan kodde alukan take algun men furiyame ada kurun ama ai ko duniyavi maslahatattaka Allah algun menna wajib kurwa fawa emmeha kame kurun algun menge daringe hagguta ada kurun algun menge maimba fenge hagguta ada kurun algun menge ambinge hagguta ada kurun e emmenna duniyavi maslahatatuge gotuga algun menna Allah subhanahu wa taala wajib kurwa fawa huriha kame algun men kuranche eh non kamuga waninama nafsu evani unikamaka baddalwefa nafsu evani enafsa wajib kurvi kantata kon durhelewefa enafsa wajib kurvi kankam kon durhelewege manya enafsa swarge wanamuge kurin ege haggu veriyaya e denche hagge for koddinumaki mi in komme nafsa ves kuranche kame ehma Allah alwetun ei algun menge nafsa ada kuranche devana wajib kiri Qur'an Allah subhanahu wa ta'ala angwa wahi kurawani walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu allaha wajtanibu at-taghut timan raskalange hamakashwarum mes komme ummataka rasul be kalaku fonowime an i'budu allaha in komme rasul be kalaku ves angwa fave Allah aluveti washe wajtanibu at-taghut adi Allah fiwa shirku kurave emmeha taghutun taka kafir washe mifaden wani emmeha mistakunna engefe emi algun men heyokan edenya algun men namaz kuranche roda hifanje zakat denche ambidarinna haggu ada kuranche mihegge atun daranyan nagafiya e darani algun men ada ko raddu ko denche Allah ge haggu taka alatukunge hagguta furiheme algun men ada kuranche algun men ge amilla nafsa kamiyab algun men ede kamuga wani nama dimmatiga sabitwe furiheme hunnanche ehim bijja enafsa obe warabod ufaverikame kiri Qur'an Allah subhanahu wa ta'ala angawani innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu timam menge beri rabbaki Allah subhanahu wa ta'ala ebune den dimmati sabitwe horejja tatanazzalu alaihimul malaika enage gata malaikatu faba wadannawana tafsir taw gannani ena mara dimmati sabitwe hunna miha wajib kurevikankan kuramiha nahi kurevikankan durheliwa miha duniyavi maslahatattaka sharu kurevi emmeha kankame furihemen ada kuramiha enage gata maru anna hindu tatanazzalu alaihimul malaikatun enage gata fonu wanete malaikatun fonu wuma fahuga alla takhafu tiba birunu gannashe wala tahzanu adi deranu ashe wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun adi tevami hunna Allah subhanahu wa ta'ala devwanakama baude wodigemwa swaruge devwanakama ufaverikama habar devvai ema malaikatun fonuwa algun men ki kuriyan oi kantaka biru nugatuma algun men du kodda duniya e duniyega wa algun men ge darinna ambinna maimba fainnattaka algun men dera nuuma algun men e angawani e fahuga suwaruge daanakamuge ufaverikamuge habar algun men devwani mi huriha kamen annani algun men na wajib korwa fawa emmeha amalta algun men adako Allah baddalwa duwattaka duniyavi hayatuga algun men biruwet veulumo ekala angawa wahi kurawani faman kana yarju liqaa rabbih falyamal amalan salihan faman kana yarju liqaa rabbih ebami hun kure Allah baddalwuma edemiha ummid kuramiha
فليعمل عملا صالحا فهنا صالح هي عمل قرآن حكمه ولا يشرك بعبادة ربه أحد أدي الله إكو إهن إبس فراتك شرك قرآن ميه كتبان واشة مي آية كم ينعوني إهمي ما أقول من الله ألوتبه الله إنجي بيقول الدنيا قبلكم قواني نما إراد كربيا أقول من كركم ميه كي أي إنك نفسه نارك إن سلام كريفا واميه فافكرم متي أقول من دمي هن كم قواني نما أي أقول من كربه وربّد جوه أقول من نركع غزاب بيروت وانچه الله के कोफाया أقول من بيروت وانچه الله के लौनता أقول من بيروت وانچه أقول من नफ्स नरक इन सलाम कुरंचे एकलांगवा वही कुरबणी या अय्युहल्लज़ीना आमनु ओ अनफुसकुम व अहलीकुम नारा ए ईमान जमीस तकुन्ने तेबा मी होंगे नफ्स तका तेबा मी होंगे अहल वेरिंग नरक इन सलाम कुराशे वक़ूदुहा अन्नास वल हिजारा ए नरकागे दरकी ए हिलया मीस तकुन्ने एहमे अळगुन मेंगे नफ्सो नरकेन सलाम कुरु मट्टका अळगुन मेन्ना मी वणी अमुर वैफा ए अमुरा एग्गोता अळगुन मेंगे अमलता दुनियावे हयातु अळगुन मेंगे नफ्सट्टका बाट्टंचे नमाद अळगुन मेंग वगतुं अदा कुरवे कुरंचे ज़का अळगुन में देंचे गस्तुगा मुदल ज़का नुदी हुरज कमग वणीनमा एमीहक नरकेन अज़ाब देवेन कमग वाहक कीर्त गुरुवानुगे सोरीह नस्सुं अळगुन मेन्न बयान कोद्देवा रिबागे मुआमलक कुरान कमग वणीनमा महशर कुरव्वा हिंदु जिन्नी मोयफावा मीहे फदैं तेलेमुं फोलेमुं एमीहक महशर कुरवे वाहक कीर्त गुरुवानुगे सोरीह नफ्सुगा अळगुन मेन्न बयान कोद्देवा यतीमुंगे मुदा अळगुन मेन दुनियेगा काणम तिमागे अमिल्ल बडं ए अळनी अलिफान कमग अळगुन मेन्न कीर्त गुरुवानुगे सोरीह नस्सुं अळगुन मेन्न मी वणी बयान कोद्देवा එමෙම නෆ්සන් අනියාලිබේ මිෆද හුරිහා කමකුන් අලුගුන් මෙන් දුරුහෙලිබේ හුරුමකි ඒ නෆ්ස ටකා අලුගුන් මෙන් අදා කරන්චේ අමල එහෙම අලුගුන් මෙන් දීන ගොවලම් බී ගොයි බයන් ගොත්තව විතරෙන් බය ගොයි බයන් කරුම ෆහු කිරිතුරුවානු ගංගවා වහි කරවණි වතිල්ක හුදුදුල්ලාහ් එයි අල්ලාහ් කඩ අලුවා ෆාවා ඉන්තකේ වමන් යතඅද්ද හුදුදල්ලාහ් ෆකද් ظلم නෆ්සහ අල්ලාහ් කඩ අලුවා ෆාවා ඉන්ත ෆහන අලා ගොස්මියා එන එවණි එනගේ අමිල්ල නෆ්ස අනියා වෙරෙවිෆේ එම් අලුගුන් මෙන්ගේ නෆ්ස ලිබේ අනියා දුනියවි හයාතුග ලිබේ අනියා එක නුවාතීවේ අලුගුන් මෙන් එයා මෙද ෆර්වා කොඩ කුරියස් වෙස් බයක් කහල නොරංගලු කංකං උඛරවි හයාතුග අලුගුන් මෙන්න බද්දල් වාණකන් දෙනහුරේ අලුගුන් මෙන්ගේ නෆ්ස ඉස්ලාම් කරවේතෝ බලංචේ නෆ්ස ඉස්ලාම් කරමට්ටක අලුගුන් මෙන් දුආ කරංචේ එකන් අලුගුන් මෙන්න එංගෙන් දේ රසූලුල්ලාහි සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් ගේ අමල් ෆලො සොහීහ් මුස්ලිම් गा ज़ैद बिन अरकम के किबे बयान बेगन अन्ने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम करे बिदुआए अल्लाहुम्मा आति नफ्सी तक़वाहा हदवा बडकुरे विरस्कला कोए तिमन अळागे नफ्स तक़वा वेरिकन देवा फांदे वज़क्किहा अंत खैरु मन ज़क्काहा ए नफ्स ताहिर करवा फांदे ए नफ्स एम फुरिह में ताहिर करवा रस्कलांगे इबरस्कलांगे अंत वलियुहा व मौलाहा ए नफ्सुगे बेलेहट्टुन तेरी ए नस्रुवेरी कन देवाने फरातकी इबरस कलांगे मिफदैन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआ करन ए अळगुन में नफ्सन अदा कोद्देन जेहे हग्ගෙන් ए दुआतन अळगुन में कियाගෙන් ඔලො තිමාගේ නෆ්සුගේ නුරංගලු කමුන් එදි සලාම බුමට්ටකා කුරා දුවාගේ ඉතුරු අලුගුන් මෙන් කුරා කොම්මෙ අමලග්ගා වෙස් කියුම වාර්දගෙන් අයිස්පාමා දුවා අලුගුන් මෙන් කියුමකි එයි වරම් මුහිම්ම කමෙක්කමගා අලුගුන් මෙන් දන්නංචේ දුවා එකි එයි ඉලාහි තර්බියතේ දුවා එකි එයි ඉලාහි රක්කාතරිකම අලුගුන් මෙන් කුර මීහක හෙඳුනු නිදා හේලාෆා අලුගුන් මෙන් දුවා එක්කියන් ගෙයින් නුකුන්න ඉඳු අලුගුන් මෙන් දුවා එක්කියන් දතුර ෆෂාහිදු අලුගුන් මෙන් දුවා එක්කියන් මීන් කුම්මෙ දුවා එක එකි අල්ලාහ්ගේ හස්රතුන් අලුගුන් මෙන් නම් ඒ ලිබේ රක්කාතරිකන් අලුගුන් මෙන්ගේ නෆ්සතක ලිබිගෙන් අන්නනි අලුගුන් මෙන් ඒ දුවාත කුරුමුගා අලුගුන් මෙන් දෙමිතිවෝ එම්මෙ රසූලුල්ලාහි සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම අලුගුන් මෙන්න බයාන් කොද්දෙවි එම්මෙ මතිවරි දුවාතෝගේ තරෙන් ඒ දුවාය මිතනුගා බලාලමා හිඟා සය්යිදුල් ඉස්තිග්ෆාර් එම්මෙ මා ඉස්තිග්ෆාර් رسول صلى الله عليه وسلم أقول من دسكت دبي مفدين كيما اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت هدوا بدكر برسكلا كوي إبا الله تمن هدوا بدكر با جنگولوا إله لا إله إلا أنت إبرسكلا فيوا حقوين ألوكم بيه إهن رسكلا كو نوبيه خلقتني وأنا عبدك وأنا على أهدك ووعدك ما استطعت تمن خلق كربي إبرس كلانगे
khalgu kurevumaki ei emme mativeri sifa Allah subhanahu wa taala ge kuladum wantakan deha kodde emme mativeri sifa khalgu kurevum netumuge tereng alugun men khalgu kurwa miduniye fonuwa fa alugun men mewani ehma alugun men ewahaka dannawani khalaqtani wa ana abduka timan alaaki timan neki ibaraskalange alakime ibaraskalange alukan qura alekama amille itrafani efahu wa ana ala ahdika wa wa'dika timam wani ibaraskalange ahudu kashwar hippevi kankamuge matige ibaraskalange waudu bodigemwa kankamuge matige ema mi alugun men kurumattaka ekalange alugun men labwafa wa kankan ekankan kurumattaka alugun men miwani ebbaswefa alugun men mi ebbaswani mi duwa gaves alugun menna amurovigemwa kankan kuruma nahi vevigemwa kankan duruhelivuma ade Allah waudu bodigemwa gotuge matige evani bay tafsir tawga bay hadis sharah korave beflum vidhalwani mitanuga miyo Allah subhanahu wa taala waudu bodigen gotuge matige alugun men wani efaden ihtirafwa kamuge wahake ki ei alugun men kore heyo kamegge zarregge member pura mihaka ves ekame dekene kama kirtu qur'anuga anna ayata adi algun men kore mihaka kurave nubaka megge zarrige member ves algun menna devwane kama Allah subhanahu wa taala waudu bodigem wa gota eggota algun men duniyega amalta bina qur'an kamuge wahake mitanuga midannawani efongawani wa a'udhu bika min sharri ma sanat ibaraskalange hazratun rakkaterikama edeme timanne kurave nurangalu kankama wa abu ulaka bi ni'matika alayya adi ibaraskalange timannaya devwa fawa niumettaka timan iyatirafwame ekalange devvi emme ha niumetta alugun menna fenuma alugun menna ibuma hinga bingave uluma masakke kurma mihuri ha niumettaka ehuri ha niumettaka iyatirafwani efo midannawani wa abu ulaka bidhambi adi ibaraskalange hazratuga itirafame timannaya kurayfawa faafataka faghfir li fahti mannage faafa fussamande fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta iba Allah fiwa faafa fussawa ehen raskalako wodigennowe ehma mi sayyid al istighfar mi istighfar ga alugun mennaki Allahoge alekkama ebbasefa alugun menna devvi niyumettaka ebbasefa alugun menna kurave faafatauge wahaka dak alugun men dennewma fahu ekankama faafa fusevon edi Allahoge hazratuga alugun men midannawani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mi hadis baspuluga bayan ko devani mi duwa luge wagutuga yaginkama ek hore kiyafi mihako ena ir ossumuga kuri marwejjenama ene ki ei swarugege ahulverige gotuga begen daanakamuga wahaka adi reganduge wagutegga mi zikuru mihako kiyafikamuga waninama fatis wumuge kurin ena marwejjekamuga waninama ene ki ei swarugege ahulverige gotuga begen daanakamuga wahaka ehme alugun menge nafsu salame kurumattaka wardugen aispawa duwata eki kankan kurumattaka ekan feshumuge kurinna nimumun kiyuma wardugen aispawa duwata uga alugun men hurumaki e duwata kiyumuga demi hurumaki ei alugun menge nafsu heyogotuga tarbiyat kurave alugun menge nafsa warabbodu hebelli bekame misalaka balama henga alugun men kure mihako abadu es ecche buima feshumuge kurin bismillah kiyuma aadu kofikama gonenama kommes duwehega kommes tanegga nurangalu bayaka jehigen nurangalu ecche bowen ule hinduwes eneya iradu kurabbiya bismillah kiyen e bismillah kiye irang ena hadam wane Allahoge namfulukam mikiyoni e nurangalu kankamun ena duruheli wanche heneka ehmima ilahi tarbiyatakum alugun menna libe warafurihama rakkaterikame alugun men duwa takkiyum mati demitivumaki ehmima egotuga alugun men veto alugun men komme balanche efo alugun men nafsu hegotuga tarbiyat kurmaki alugun men kore komme mihakos kuranche he muhim mukame alugun men kore mihege nafsaki nubakamaka gwala nafsaka vedan namas Allah enge vigotuga duwa takkurma alukan kurmuga nurangalu kankamun duruheli bumuga sabitu ve hifahatta lafiya irad kurbiya tiba nafsu ede kanta ei islam deenuga aisfa oi gota hamya irad kurbiya badalwegen dan
rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadis kurava basfule mi hadis basfule ebba muhaddisun sahha basfule kamaga vidaarwa ayro anebba ilmerin dhaif basfule kamaga vidaalwe mi basfula amed ilmerin vidaalwani mi sanaduga balikashkame huttas mi basfuluga ekoleve maane ki ei hama rangalu maane kamaga hama waragine ilmerin vidaalwe fe Abdullah ibn Amr ge keben riwayage gannane Rasul sallallahu alaihi wasallam hadis korbiye teba mihun kore ekakves iman noye enage nafsu ede kanta ei timan kalege faanu genes devvi kantaka hameya tibage nafsu ede kanta ei timan kalege faanu genes devvi kantaka iggwegen diuma hameya daanten teba mihun kore ekakves iman vi kamu ganowe kubato ebahuge maane ki ebahuge maane ki algun men kore mihako heogotuga rangalugotuga ulen fasha den enege nafsu abadwes rangalukantaka gowahindo ene edi gowani rasulullah sallallahu alaihi wasallam genes devi islam deenuge shari islam deenuge islami shariatuge heo rangalukankamashe ekankam matiga kurumuga insana ekankan kurumattaka insanaga amilla nafsu hir ruhe ekama beenumwa darajya tibaga nafsu diyuma hame daan den iman kamuge emme furihamakan iman kamuge emme mativeri furihamakan teba mihun kore mihaka nulibeye mi hadis basbulga rasulullah sallallahu alaihi wasallam algun menna me bayan ko devani kinetto algun menge nafsu taraggi qurani algun menge nafsu heogutuga haanwani ilmarim mikamattaka tin irshad devwa fave ei Allah abadu algunmenge emmeha amale ballama bodigem waakan deke bodigem waakan khabar libe bodigem waakan algunmen danigen tibom miyam mikeni muraqaba algunmen ulegoi Allah subhanahu wa taala ga hazratuga malaikatu note kurabwa kamuga wahakeya ekalaange emmeha kame ekalaange hazrata en evvis kame wanhanawe bodige nuwakan algunmen dane algun men duniya bi hayatuga huriha amalta Allah hattaka khalis kurum kirti qur'anu Allah subhanahu wa taala angawa wahi kurbani bala man aslama wajhahu lillah wa huwa muhsinun falahu ajruhu inda rabbih wala khawfun alayhim wala hum yahzanun bala man aslama wajhahu lillah adi ehena kunne none man aslama wajhahu lillah enage moonu islam kama dimala furihame amburala femiha ihsan tarikamaaki wa huwa muhsinun ihsan tarikamaaki hore ebahuga muradaki ena ule goi ei islam deen kamuga furihameya Allah taka Allahuge wajhu fulu adagen edi egota hadafi miha falahu ajruhu emiha taka Allah subhanahu wa taala mativeri ajru devwa hotte wala khawfun alaihim ebamihun taka birweri kame ولا خوف عليهم بامهن بيروري كمنته ولا هم يحزنون ادبامهن හිතාම කුරාන බයිකමග විස්නුවානේ e malgun men abadu algun men mitbeni Allah taka qura amal takegga kan algun men denegatuma ki ei muhimmo kame algun men abadu me Allah taka kuttam wa kamga waninama algun men qura horiha kame ekalaange ballawa bodige wa kan algun men deneti be kamga waninama ei algun men nafsu taraggi kurumattaka nafsu islah kurumattaka heyogotuga nafsu sabit kottibumattaka algun men libe emme bodu maru kirit qur'anu angawa wahi kurwani وما يكون في شأن ولا تتلو من قرآن ولا تعملون من عمل إلا كنا عليكم إلا كنا عليكم شهودا إذ تفيضون فيه مفدين الله سبحانه وتعالى أنغوا وحي قرباني مياتوغا مي أنغواني ألغون مننا رسول صلى الله عليه وسلم يا مفرطا مهاتب قربا كاليغ فانوغي كم كمبس أدي كيرت قرآن كيوا كمغواني نما إكم بس adi enun ehen amale teba mihun qur'aakam go waninama ein komme amale ves teba mihun nukureye e amal toge macca hekive bodigem wa raskalaange gotuga Allah subhanahu wa taala wanikom menuvi wama ya'zubu an rabbika min mithqali dharratin fil ardi wala fis samai wala asghara min dhalika wala akbara illa fi kitabin mubin den Allah subhanahu wa taala miyangawani adi Allah subhanahu wa taala ya wanhana vegenne nuevveye bimuga kamuga vias oduga kamuga vias misqala darregge kuda minwarek kamuga vias ves nuwata evvore kuda minwarek kamuga vias evvore bodu minwarek kamuga vias adi ekame Allah subhanahu wa taala ekamen hingumuge kurin kada eligemma fotegga liuvwa fawa kamegge gotuga ein evves kame vegen menuwe
ehme malugun men kura evves kame Allah subhanahu wa taala wanghana yodigen noe ehme malugun men faafe kuram beenu kamuga waninama alugun men faafe kuran ede kamuga waninama visnamvi Allah nufenna hisabaka alugun men nudeve Allah ge rizqun nuun echchakun alugun men naka nukeve Allah alugun men ge furana bala malaikatun fonuvima alugun men ge furana yagen marun salame ve fila duwe rakkateri nueve emme mekamattaka abadues Allah alugun menge macca puriha kame ballawa bodigemma deki bodigemma raskalaangekan alugun men yagin kurumaki alugun menge nafsu rakkateri kurumattaka alugun menna oi emme muhimma ikkanta e filmane vidalwani devana kamaki nafsu rakkateri kurumattaka gada ala masakke kurume mujahada jihad kurume gada ala masakke kurume kunkama gatto eokankan kuruma duniyavi shahwat kurimati fenunima nubakan kom duruhelibuma gada ala alugun men masakke koranya irad koreviya alugun menna e nafsu taraggi korevene nurangalu kankaman ede nafsu taraggi vegen daani amille koreve kankama malame kora nafsaka hamya e fahwes den dimmati sabit vejja itura taraggi vegen daani enege nafsaki ei hinham chegen ma nafsaka hamya e malugun men beenum wani gada ala mi kamuga demihuruma kirit Qur'an Allah subhanahu wa ta'ala ango wahi kurawani walladheena jahadu feena lanahdiyannahum subulana timan raskalange magu edigen furihame jihad kofe mihaka timan raskalange magu dakkawa hushime walladheena jahadu feena juhud kurambi alugun men gadala masakke kurambi dimmati sabito veto eron Allah subhanahu wa ta'ala ekamattaka alugun men magu dakkawane Allah ballama bodigem waakan khabar dibe bodigem waakan denehure ekamus alugun menna duniyavi hayatuga dimawa kankama fenna manzar tawge matiga timaage kettarikan kolunla timaya Allah engevi gota eggota ulumuge tawfiq nolibi noragalu kamaka ara ganavijja demves enafsu rakkatir kurumattaka Allah subhanahu wa taala ebave alugun menna gottaka sharu kurawwa faafa fussevun edi alugun men dannawanche faafa ek kurebe komme hindegga enafsa faafa in libe gellumun salame kurumattaka alugun men kore mihako faafa kofiya ibn al qayyim lewwafa wani efafa ge sawmun alugun men libene gellun tawge wahaka bayan korawani efafa ge sawmun alugun men ilmu mahuru mogen daane laduetikan tibage kiben netegen daane nutanavaskan tibaya libene alukama heo tawfigen nulibene nuba gotta tibaya med minbar kurawwane nurangal nimumaka tiba baddal vedane tibage hitaki asaru nukura hitaka vedane duniyavi musibataka kurimatewane efahu kabbaluge azabu efahu narakein azabu giyamed dohwes azabu efahu narakein azabu mihuriha kamaka faafage natijage gotun algun men kore mihege nafsu baddal vedane ekamun rakkateri wumattaka dinuga sharu kurawwa fawani algun menna gastuga vias neegi vias nurangalu kame korevijja tawbawun faafa fussevun edi dennemu ekala angwa wahi kurawani ekala angwa wahi kurawwa fawani waman ya'mal su'an aw yadhlim nafsan thumma yastaghfirillaha yajidillahu ghafurar rahima waman ya'mal su'an mihaka nurangalu kame korevijja aw yadhlim nafsan nuni mihek enega amilla nafsa aniya veri vevijja komato amilla nafsa veve aniya veri kamaki shirku kurmaki vis amilla nafsa veve aniya ehem mihek haggun erumaki vis amilla nafsa veve aniya Allah ge haggaka erumaki vis amilla nafsa veve aniya mifadain kamek korevijja thumma yastaghfirillaha den Allah subhanahu wa ta'ala ge hazratuga faafa fussevun edi dannawashe yajidillahu ghafurar rahima rahim wanta faafa fussava raskalange gotuga tibaya Allah subhanahu wa ta'ala tibaya finnanete mifadain Allah subhanahu wa ta'ala me bayan korabani rasul sallallahu alaihi wasallam alugun menna bayan kodevva nafs alugun men faafe kora komme faharegga hituga alugun menge hituga kalu tikkijjegen daana wahaka tauba ma komme faharako etiki fohe vigen daana kamuga wahaka tauba anuwe faafa kurummati demi horejjakamuga waninama abadu tibage hituga e kalu laggandu chehemun gos tibage hin ei nuvisne dabaru jahafawa nuwata tibage hitaki ei nuba kamuge sikka jehigen ma hitaka vegen hinga daane mi hadis bas puluge ravi denkewa vidalwa ayataki kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun mi ayat
adikien hiye eba mihun kula ulunu nurangalu kankamuge sababun eba mihunge hittahuga sikka jehigen nuata hittahuga harukashikan levigen diye mifadain bayan kon anna aaye emme algun men barabboda visnanche algun men nafsu rakkaateri kurumattaka e nafsu taraggi kurumattaka algun men abadu heyokamuga demi hurbeto balanche emme fahukamaka nafsu hisab kurum mi algun men koranche hekame nafsu hisab kurumaki e nafsu algun men korami heka uleve gotamedu visnu kiri qur'an Allah subhanahu wa ta'ala angwa wahi kurwani ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighadin wattaqullaha innallaha khabirum bima ta'malun e imam jamistakunne eba mihun Allah birwete washe efo kitto kurambi wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad teba mihun kore miha ko bala hoshikame maadame taka tiba kula I kon kamekkan wattaqullah teba mihun Allah taqwa veriwashe innallaha khabirum bima ta'malun teba mihun qura emmeha kawenge habar Allah subhanahu wa ta'ala libodigemme emma Allahi algun men qura horiya kamegge habar libodigemwa raskalaange viitive duniyavi hayatuga algun men abadus qura amal tawga Allah birwetefa maadame taka kulai kon rangalu kametto algun men balanche erun algun menge nafsa taqwa verikan libeni ennun kam gawani nama maru algun men na baddal qura hindus algun menge nafsu salamatuga asseriyaka hame nugende wani algun men kore ginami hunge halaka hama wani egoi ehme kirit qur'anu gangwa wahi qurbani hatta idha jaa ahadahumul maut qala rabbirji'un eba mihun kore mihege gata maru anna hindu ena bunane rabbirji'un hadwa bodu kore viraskala koe timan alun duniye fonwa faande la'alli a'malu salihan fima tarak timan du kolla fawa dostauga he amal kurumat timan beenum ve ena mes jawabaki ko bato kalla hamahila ehna kunne nuane innaha kalimatun huwa qailuha ei enage dulun ena bunela bahike maneki ko bato algun men kore mihe ko alun duniya fonu viesves e insanaage e nafsuge hunna neeggaani kamuga ena demves Allah kuttam muga bagot heda nukore biye duwastadani wa min waraihim barzakhun ila yawmi yub'athun ei enage dulun bunela bahike den ege fahuga wani ena alun diruvuma hamya barzahuga ena bume e malgun menge nafsu abadu me hisab koranche e nafsu rakkaateri korebeto algun me masakke koranche emme umar gafana vidalwani hasibu anfusakum qabla an tuhasibu teba mihunge maccan hisab kuramuge kurin teba mihun amilla teba mihunge nafsuta hisab kurashe wazinu a'malakum qabla an tuzinu adi teba mihunge amalta wazan kuramuge kurin kirumuge kurin teba mihun amilla teba mihun na dunyavi hayatuga uleve gotta wazan kurashe eh mifaden algun men masakke ko algun men ge nafsu abadus islah kurveto balanche ehme mamitanuga mi dekewunu wahakage khulasaaki algun men kure komme mi hegge nafsu rakkater kurumattaka Allah shirku kurumun ektiba wanchehiye Allah fardu kure bikantatta algun men ada koranchehiye faafa kurum mati algun men demi horegenne noye algun men kure komme mi hegge nafsu itura taraggi ko Allah edibodigemwa gota hameya hin ede egoi beenuma mihaka veveto algun men kore komme mihako masekke koram jehe maru awmuge korin algun men na duniyega koreifawa amal takaki kobato algun men amilla visnala wasan kolla kirala maadame taka algun men heo amal gina koran jehe eni maadame ki ei algun menge akhiratuge goti fahu algun menge hayatuge fahu manzil naraka nuwata suwaruge algun men emme fahun daango tanaki ehme duniyavi hayatuge lo algun men maralumuge kurin algun men ukhravi hayatattaka baajjaberikan nafsa genes dene emme amal tawga mashul tibumaki algun men kurehama komme mihebes kuranche he kamekkan algun men qabul kuranche wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh